Бағдарлама бізді дауым етеміз. Нүкіс қаншылық институтында эксперимент қам жасар адамасында ұшырасу үш өлкеместірілді. Сөз қабашымызға. Ұшырасуда Қарақалпақстан Республикасы Жоғарғы кеңесінің депутаты Шұхрат, Мехнат Шұхраты медалхам орденлері иесі. Карда жауапкершілігі шекленген жәмиет карханасы басылығы Мұрат Шымбергенов меймандар болды хам студент жасларменен жақыннан сәубетлесті. Лежға институт маркетинг хам студентлер амилеті бөлімі қызметкерлері, тьютерлар, факультет студентлері қатынасты. Ұшырасуды Лума техника факультеті деканы ашып беріп, ляжды өткеруден көзленген тикарға мақсат қазіргі күнде мамлекетімізде іспілермелерге жаратылып атырған кең ымканиятлар. Жасылардың бұл тарауда өз іскерлігін алып баруы үшін қар түрлі мүмкіншіліклер. Ымканиятлар хам қолайлықлар бар екелігін көрсетуден бәрәт екелігін айрықша тілге алды. Ұшырасу дауымында студент жаслар іспермен Мұрат Шымбергеновтың минет жолы менен танысып, іспермелік тарауында қазіргі күнде болып атырған экономикалық реформалық өзгерістер, хам бұл тарауда жаңа инновациялардан пайдалану бойынша әмелге асырлып атырған жұмыслар хаққында сөйлесті. Ләш соңында студент жаслар ұшырасу мейманынан өздерін қызықтырған барлық сұрауларға жауап алды. Спикерлеріміз Шымбергенов Мұрат ағаны өмірлік тәжірибесін мастер-класслар өтті. Біз өзімізге жаслар қандай да бір өмірге мотивация алдық деп айтсам мақсатқа мұвафық болады. Мұрат ағаның өмірлік тәжірибесінде 300-ден артық адамдарды жұмыспен тәмінленген, һәм де біз студент жасларға келешекте алдыңызда проектлер, идеялар болса, қандай да бір мемлекетімізде һәм һәр қандай шараятлар бар. Соның үшін біз қолдан келгенше сіздерге жәрдем береміз деп мотивация берді.